Guys, yampo kolokké matric porikha soliyé, odok légang ngo ajjauko kolomém ragela matric bipéné kídídém odokké high secondary final bipéné kídídém bipénna rétung. Odokké ngo Bosonti dém supak lalen gela, deki dém kuli gela, borai popé kolom kídísém. Odokké nolum dekuaiyéna. Odokké sé ngoluk dolung. So ajjauk i dukan tok gangel. Ém doka popé aiman bostu dém. Odokké sé field sop gílendung. Katok HS final bipén tani émpé bol keli gol dung. Ro pakka dung émpé kellam na dung. Are i era ko. Oke bole keeping pé duna ra. Era ko final bipén amma. Ngopak émpé tomana fielding na rubona. Bele pak porikha ipana bele bele sayejon ko dung. Ngoluk panna bowling é. Odokké guys, ngo gango takai dém kapé ball bat pakka. Kellei patoma. Émpé benna ball gíra mar moto lako. Dém kap dukta ko ngai ball bat pak. Adai. Dém pangai toma. Odokké takam student nopé yampoké porikha bipéné, odokké roké porikha bipéné. Appíng student nopé asinam asa lagdung appíng kangkanopé exam dém pass pé lagitak. Ngo adamong téraruna kolok asinam asa lagbidung takam nopé. Sa appíng aiyop exam dém bilangka.